Pab neb zaum ntawd na, neb ntog. Koj peb sawv daws zaum tau na. Thiab ua ntej kuv yuav hais no ces thov ua tsaug rau tswv hwm rau, rau qhov no kuv yuav hais me ntsis rau nyab Lauj Moos, yog koj yog ib tug zoo niam na. Hnub no Lauj Moos txawm hais tias tau tso cov me nyuam tso koj tseg, los hnub no koj ua niam koj lub peev xwm coj tau tej me tub me nyuam no mus kawm txawj kawm ntse, taug tau Lauj Moos tus hneev taw, Lauj Moos txoj kev cia siab. Yog li ntawd, ua koj nyab tsaug. Tsis tas li ntawd, nej cov tsis paub, thaum Lauj Moos tau, Lauj Moos tus thawj xyom cuab thiab. Yog li hnub no Lauj Moos tej me tub me nyuam ho los kawm ntaub kawm ntawv tiav, ces hnub no kuv kuj los tau pab tag thiab. Yog li nws cuag li Lauj Moos tseg koob tseg hmoov rau peb cov txiv tub. Hnub no kuv kuj tau los hais lus rau hnub no, kuv kuj tau los ua ib tug thawj coj, es koj ua tub tseem koj mus los hnub no kuv tuaj nyob qhov no hais ob peb lo lus txhawb siab rau cov me nyuam na. Ua koj tsaug. Rau qhov no kuj zoo siab tias hnub no Doctor Charlie koj nyob deb deb xeev Michigan no koj hnub no wb yog ob tug yawm yij dab thiab yog phooj ywg thiab. Tsis tas li ntawd Doctor Vy los zoo siab tias hnub no yog hais tias koj nyob deb deb los koj yuav tuaj muab lus nyiaj lus kub txhawb rau cov me nyuam kom hnub no lawv txoj kev kawm kom lawv zoo siab. Es yog li ntawd ua koj tsaug thiab. Tsis tas li ntawd los ua tsaug rau